Gam thuji in kiboina um hen lang, Korea te toh India te hi kisat hen lang hile, eimi numei phabep khat pi hi Korea langin pangin te kati chu. Dia chu na. Muntina um Kuki Entertainer insung mite jouse nikho pha. Nan damdam uvinam? Na sopi pau, na tu pau keima jong kana dam sir sir nai. Ahin tulai YouTube ki active jou tapon na. Hijongle neina hethem un lang, tulai tah video na bol kha tapoi, ipi nati ham ti jong tampi aumin na. Nangho tulai tah ipi ham kaboina ahilou le ipi kabol ji ham ti chu tunia kan vetsah ding ahiuvin. Tulai kiboi ji dan dan hi thinglhanga kium le na. Thinglhanga um le natoh tilou, bol ding dang umlou. Tuni jingkah jong kithou lou laiya ka ingo ten lupna kona in lho lha uva na. Tefin na, bu tefin. Bu tefin chu in sep peh uva, ina kona in lho doh tho hin. Chutah le bag na, bag neo khat jong kapu jingin na. Asunga hi ipi um ham, i um ham ti hi tampi in eihin dong um jin na. Jo teng le unboxing my small bag kan bol ding na. Jo le kibol da hen lang hile hiche bag sunga hi dumbung them sikhar them mai sa khauvin tin jo le ka bag a hi ipi um ham kan vetsah diu na. Hin chule lai thinglhang lou khat nan seipeh vinge, tulai tah hi summer lai, sat lai tah hi nin na. Itham khat na, nati atha uva lungmecho ho na, nakitoh kha uva in a relationship with lungmecho nahi kha uva, nati ho atha uva, ipi ti sei dam, nakikhut khut uva hile, lou dang i dang jong neh angai poi na. Pan dukan ho va chi, pan dukan na chi uvin lang, kei bang ahin na. Chuna, chuna, abang loi in sunu tiuvin na. Chuna sunu ho khu nabil ahin tin nu uvin lang, athah lai lai chu nalol thah le. Chuna chu themkhat chu nakhut nala uvin lang tihin, nalol dung chu ga nu leu chun. Ma jouse athah jouse bei dei jeng e nabol tauvo. Keiho khosung nung lut ding tiu le hiche notice board hi kitah in na. Hiche notice board na hi ipi kisun ham ti chu keima class 2 a simple pass a kahung le kasim doh thei pon na. Jongle nahon het diu hin. Hiche laiya number um khu. Injo le nungah ho number hisah un nati o. Nungah ho number nahisah uva na call uva le khosung youth club president pa toh ha, haosa ho toh ham nakihou dei jeng e. Mi tampi hin na bag chu, bag chu neo chu khet chu napo lele jin ipi um ham asunga chu ipi nakoi a chu chu napo lele jin ham nati uvin na. Nalungdong kei un tuni a hi asunga hi ipi kakoi a ipi kapo lele jin ham nan vetsah vinge o. Ten tenan. Phone ahi na, masapen a chu phone. Chua hi sun le thim thu le jai la ga sut ji na thei ham na. Homo ho them to. Phone. Phone. Bana chu scarfing. Chua hi le ki ul them thi doh na hilou le. Nisa na kho a peh na lai lai tum na na, na lol kho a, a peh val teng na chai na tum ding. Na deh kho a peh val na chai na tum le pha ding. Bana chu waterproof na tui pon. Itiham khat a go a ju a. Hile chi a, chi kikhu i ana. Nikhat ni jong chu go ju a. Chi ka kikhu da la ka dammo leu ina chu. Chun le ju in. Gomal a phin jong le nan kikhu de tia in sip pi hi. Umlou ngap tang e. Last. Last but not the least. Aneo pen a ipi um am na. Gel leu chun aneo pen a chin umna a sum um in ti nati mai thei na. Asang sang, aja aja pon te nei ti mai thei, ipi um ham mo sunga hi. Darling nu ma he. Asiam. Wow. Di. Chiu mai. Sina. Sun teng le, ipi ham i khop thim a. Lungmon na ding, kilhamon na ding um lou teng le, hiche Dolly ka vet ji a ka kilhamon ji mai mai hena. Upai dang la um lou. Ama a sam jong sa va ya na. Lai dung a hi dim jeng a ya. Kiss di ti teng le a sam no i behseh na kan chepi. Ka haircut i nal nai mu, barber. Dolly ho da barber ki ai bu ve. A lusin ka che lha di, chat ki kau i ngai chuan. Chu chu he ka beng a um, ana lungdong ta hun, tia kilhamon si mai mai ka hi bou ve. Tuni le amaho lou vai kong kon diu he. Amaho lou vai kong kon diu. Lou nei nu. Tuni le, hiche lai lou vai chang ham kan lho diu hin na. Hiche lou vai vot thro tama tam hi. Vot thro na, lich. Atama tam, alit na lit thei na. Hiche ithem khat na lou lho pe na khat to khat in mat kha va. Tam vang tam hi khat beh vang in mat te kit diu hin. Ni thum ka kun u hitan kei jong lit na lin khat in eiman kha tan na. Tila ka loi ho jong he thum le li cheng in amat kop hi. Tuni lai mun kan lho diu hin chi ka lou lho na mun uva. Tui va tui na, tui va. Vacha tui khat jong um in nan vetsah ving yo. Chi. Lai a um hi tui va tui na. Vacha tui, tui li um in na. Che. Tui va tui mu kha lou lai hon ana ve vo. Che tui va tui. Tui va tui, tui va tui. Vot thro ka sei sei na, chi e mi man ji chu chin chop kha le na na vom dei. Vot thro mu kha lou na, na le na. Cha don phat, cha don phat. Tan lo vai. Ga lui sau ti mu i chana sa vang. Ai. Nang ni lui man tin ba ti lian. Cha num lang ha. Ka mai chu le dam mo mo. Chot num hi. Man chot chot hi. O sa cha don ni. Ai. Tam. Ini. Thar. Thar ini. Tia hai sat li ji. Amai ko. Khai, khai, ai le kipan kit tau te. Vai hai ting le, vot thro mukbang bol diu he. Kima pat le han, ai. Sen khop bom thim tai. Vot thro mukbang. Wow. Ka thil che kai ma se. Kun pe. Kan del di. Ti ga ga to. Ti lin a val ve si. Lom i kun le. Sun bu ne ta vai hai nom pe ne na to la la. Aval lel ta, tui pi loi ta. Amit pe no ni tao yo, ti le tui sun kum le le di ung la khan. Ga sa me loi. Nang na mai pe ni chu. Ni te kan ni nang na nui pe. Alit ta dung ju ya puri som chan na ni ta mai le. A som chan nai tai pu. Sabji jong ko athum ve chan. Sabji thum ve chan na puri a som. Puri som ne kiti chu record siam tha ta mo thu. Hu, hu. Khop vam le ta na hi. Tu jun na nen. Vai jung kong hai jun. In lam khan jun ta vi na hi.